c'est des playlists, mais c'est plus des moods. Genre, on va dire que là, vu que je me prépare pour aller en salle, faut un truc qui réveille. Ça va déranger un peu Kama, mais c'est pas grave. Et là, je commence à m'habiller et tout. Je pense à la fonte. Je pense à la barre. SN, Z, les gars, faut qu'on monte sur un coup. C'est du soir, y'a pas de rang, on joue le tournoi pour gagner la coupe. C'est un coup qu'on va régler pépère à la boule, on sait jamais au cas où j'ai pris mon dieu. Bah, j'écoute tout ce qui est récent. J'écoute l'album de SDM, Niska et Chacola et Z. Les 4. Pour l'instant, j'enchaîne les 4. Et ça fait depuis le 14 novembre, hein, que les 4 ils sont en boucle.